bayethe emakhosini, bayethe kunini nonke izingane zamathongo. Nguluba Balo kwakhona into zakuthi pha kwi-Spiritual Knowledge 333 leyo yi-Facebook group yami, ungayisearcha uzayifumana. Bayethe into zobawo. Kodwa ningakhohlwa ukuthi subscribe, nicofe ulike, nicofe ibhell please into zobawo. Yeah, akusetyenziswane into zobawo. Itopic endiza nayo namhlanje ndiza nee-reptilians kwakhona into zobawo. Lena ye-Star Seed andikhohlwanga ukuyi-uploada, ndizayi-uploada into zobawo, kodwa ke ndizaqale ndithi njengezi-reptilians yabo. Into zobawo ezibabe nje mostly e-Star Seed ukuthi ndizawuveza i-Star Seed ukuthi ukuza kwazo apha kwenze kanjani, kusube kutheni, nokuhamba kwazo kwenze kanjani, yabo. Yonke laa nto leya, nee-chosen ones, yonke laa nto leya, nee-earth beings, yonke laa nto leya yabo. Ndizayibetha yonke but ngu-part 1 lo sendimenzile, ngu-part 2 endizawuke ngoku ndiphinde xa ndimenza u-part 2 ndiza kohluka mani phaa ku-part 1 yabo, because part 2 ndifuna uveza nendlela apho khona ke ngoku. Ku-part 1 ndichaze indlela abaza ngayo, ku-part 2 kulapho ndizawuchaza indlela when it comes abantu behamba kulo mhlaba kwenzeka ntoni yabo. So yeah, bandingene kwi-reptilians. Reptilians endifuna uthetha ngazo into zobawo namhlanje zii-reptilians ezibizwa ngeGuren. Ezinye zazo zi-black, iGuren zihamba ngehlobo lam nawe but iskin sazo ke sese-reptilians. Ziyakhona ukuthi even zitshintshe amehlo wazo abe njengamna wakho. iGurens zezi kuthiwa zi-shape shifter, zezi zi-control government. Guren zezi zanenzela ii-award, zanenzela ezi khaphu, World Cup, ezintoni, yonke ezi zinto ezi ziguren. But ke andizongena deep kwezo nto ezo, but bendivezela nje ngezo reptilians. iGuren into zakuthi zezi ufumaniseka ukuthi zinamazipho amade, zezi ufumaniseka ukuthi ziyakwazi utshintsha zibe sithi sithathele form yethu, ihlale lo xeshana ithathe lo form, but kunexesha ekufuneka iphinde vere ibuyele kwiform yayo. But as uba ndithini ivesi, okay, ziye zisele igazi, and ukusela kwazo eli gazi, zisela igazi for ixesha elithile. Ziyalazi ukuthi when it comes elaa gazi, like yabo le nto ifana le nto ndiyitye ukutya kwam, ndiyazi ukuthi mhlawumbi xa ndiyandilamba kulapho ndiyandibuyela kwiform yam yayibo. So nazo ke ezaa zinto, laa nto yazo ihamba ngelaa hlobo nto zobawo. Sela igazi, elaa gazi as uba liyalisehla emzimbeni, like ukulamba, like laa nto leya enjalo, kulapho nayo ke ngoku iya ibuyela kwiform yayo. So zii-reptilians ezinjalo ezinto zakuthi, zona ezi zifida ngenyama nangegazi. Meanwhile iijiyaka zona zisifida ngomoya nee-emotions zethu. Ezi Guren zilapha phantsi, eziba nditshile iijiyaka ziphezulu. iGuren uzifumana ngaphantsi komhlaba, apha emathunjeni omhlaba, kulapho zinze khona, zihleli khona nto zobawo. Ezi black isikakhulu uzifumana apha eAfrika, like iskin sazo, like ubu-black, nditsho ubu-black, ziyabona like ii-crocodile zilela hlobo, but zingathi zingabantu, but zilela hlobo lee-crocodile, zi-black, zibe khona ezi-green, uyayibona laa nto leya. Ezi beings ezinto zobawo zihlangahlangene, zii-beings ezibuya kwizita ezohlukaneyo, uyayibona nto zobawo, zibuya kwizita ezohlukaneyo but zahlangana. Kukho ezi uzibona ungathi zinkulu, nizibone ngathi zineemasile but zibe nentlungu ngathi zezoqama. Ezi zizinto ezifana like neento zokulwa, uyayibona laa nto leya. Xa khona iwar abastrayikha ngazo, abathumela ngazo uyodistroya ii-planets ezithile, because soloko ezi zinto zikhangele imihlaba ezizoyikhonka, zonke ezi zinto, uyabona laa nto leya. So zizinto zothunyelwa ezo nto zibonayo, zifike zinkulu zisoyikeka zona, zifana like namajoni ezaa nto. Khona
ezi-currents ezizicontrolayo but azikho zodwa zihlangahlangene, uyayibona, zihlangane nezinye like ezibuya ko-Cyrus B, Cyrus C, uyayibona laa nto leyana. Kuningi nje into zobawo, kuningi. Ezibana njena nathi ezi beings ii-reptilians zihlangane light, even indawo zihlala kuzo zihlala kwiindawo ezimnyama, ezibana ndisitsho ukuthi emathunjeni omhlaba. Most yezi rituals ezenziwayo zenzelwa ezi beings, zenzelwa ezi beings into zobawo. But nale andifuni uba ndingena kakhulu, kodwa ke besendichaza nje, uyabona. Zenzelwa ezi beings ke ezi zinobugqi obujule ngeyona ndlela into zobawo. And hayi nje yazijulile because kukade zaba lapha kulo mhlaba, uplanet Earth, kudala nto zobawo, kudala zaba lapha izinto ezi, uyayibona. Zinobugqi obujule ngeyona ndlela, uyayibona nto zobawo. So ezinye izinto ndiye ndingathanda uziveza nto zobawo, kodwa ke eziba ndisitsho ukuthi ezi zezona zicontrola ugovernment, ezi zezona zenza idamage enkulu kakhulu ezi reptilians, kakhulu into zobawo. Ezinja ezi into zobawo, kuba nesizini apho khona zikhupha abantwana bazo ukuthi mabazozingela. Ayikho enye into abazoyizingela, sithi kube nesizini apho eziye zisebenzise abantu abasebenzisana nazo. Hayi, gxebe nto zakho ukuthi mandiyeke ezinye izinto eziba ndijile, ezinye izinto akumelanga ndiziveze, kodwa ke eziba ixesha liye lihamba ndihambe ndiziveze ezinye izinto zazo ezi reptilians ezi, uyabona. But ziyingozi kakhulu into zobawo, ziyingozi. Nangoku zikhona apha phantsi kwethu emathunjeni ethu omhlaba, ziphila khona into zobawo, ziphila khona izinja ezi. Ziyadistroy kakhulu. Bayethe into zobawo, mandiyibambe kaso ndingade ndingene nakwezinye izinto, ngoba ndithethe ndide ndiveze nezinye izinto ekungamelanga ukuthi ndiziveze kwangoko ezinye zazo. Kodwa ke besendiveza nje ukuthi lo mhlobo wezi-reptilians lona, ezibe ndisitsho ukuthi azikho zodwa, zihlubaxubene nezinye ezibuya like ko-Cyrus B, Cyrus C, nintsi man. Like nomzekelo kukhona needratu, ungayibhidanisi neeDraco, zizodwa iDraco, kube khona iidratu. Zezinye nazo izinja ezo endizawuhamba ndihambe ndiziveze ukuthi nazo ezinja ezi yintoni eziye ziyenze. And like ebona ezinja ezi zohlukahlukene into zobawo. Reptilians ezibhizi nee-race ezithile, kune-reptilian ezibhizi nee-race ezithile, kune-reptilian ezibhizi nee-race ezithile. So zihlukahlukene, kodwa ndizawuhambe ndihambe ndiziveze into zobawo. Ndithi bayethe kuni nonke. Peace.